Bolwetse jwa sebete ke bongwe jwa malwetse a amang botsogo jwa batho ba le bantsi mme bo le bofita. Go tala botsogo la mafatshefatshe le tlhalosa fa didikadike tsa batho lefatshe ka bophara ba tshela ka bolwetse jo mme ebile batho ba tsweletse ka go latlhegelwa ke matshelo ntateng ya jone. Ngwaga le ngwaga ka kgwedi ya Phukwi e le 2022, Lekgotla la Mafatshefatshe la Botsogo WHO le tshwara segopotso sa Letsatsi la Mafatshefatshe la Bolwetse jwa Sebete, World Hepatitis Day. Tsa botsogo gompieno e tla tolosa dithuto ka sethogo sa monongwaga sa letsatsi ga mmogo le go ruta setšhaba ka bolwetse jwa go ruruga ga sebete kgotsa hepatitis ka puo ya Sekgowa. Ta re simolole thulaganyo rutwe ka letsatsi le la mafatshefatshe la bolwetse jwa go ruruga ga sebete, hepatitis. Maikaelelo a letsatsi le la mafatshefatshe la bolwetse jwa sebete ke tshwetso e tserweng ke ba lephata la botsogo la mafatshefatshe gore e re ka kgwedi ya Phukwi e le tlhola malatsi a le 22 e be mafatshe otlhe a le maloko a lone a tsa tshwetso ya go lemoga gore go nna jalo gore go tle go ba kgone gore ba itebaganye le ka ga se se dirilwe go leka go lwantsha bolwetse jwa sebete. Ta jaanong rutwe ka botalo ka sethogo sa monongwaga ga mmogo le melaetsa e re itebagantseng le yone. Molaetsa wa rona o itebagantse le molaetsa o motona o reng tsaya kgato, ke nako ya go tsaya kgato. Yaanong rona re mme ebile gape go tsengwa tsetlana e reng a re itebaganya le gore re tsibogela gore e re ka ngwaga wa 2030 e be mafatshe a hedisitse bolwetse jwa sebete. Jaanong rona re le lefatshe la Botswana maikaelelo a hetsa a le teng a go tlhomamisa gore se se dumalane ko lekgotleng la mafatshefatshe le rona re inaakanya le sone bogolo jang re lebile kgang ya go thibela gore bolwetse bo seka ba anama. Re tla be re thibela bolwetse gore bo seka ba anama ka mekgwa metlhala e mentsi. Pele mo Botswana ra itse gore go na le mahelo, go na le ditirelo dingwe tse re na le tsone tse e leng gore di thusa gona gore re thibele gore bolwetse jo bo seka ba anama. Mme yaanong molaetsa o motona o tswang o lebaganeng le letsatsi le gompieno ke gona gore re bona gore mongwe le mongwe o tlhoka go tlhatlhobiwa a tlhatlhobiwe ka go tshwanetseng ka nako e maleba ka mokgwa o lolameng o tlhamaletseng. Re bone gape gore batho ba Batswana ba bona ditlamelo tse e leng gore di tla ba thusa gore ba seka ba hetelwa ke bolwetse jo. Dilo tse di ka dirwa ka go tisa melaetsa e maleba, dilo tseo di ka dirwa gape ka gore ba e leng gore ba setse gongwe ba setse mo bolwetse bo ba tsene ba thusiwa jang gore bo seka batla ba hetela go ba bangwe. Mme fa re lebile mo lefatsheng lotlhe ka bophara re ka re seemo ke se se ntseng jang sa bolwetse jwa hepatitis. Gongwe nka simolola pele ke bua ka lefatshe ka bophara gore mo lefatsheng la rona lefatshe ka bophara go itlhetse gore batho ba ela diketekete tse di 300 million 295 mme ba hetse ba tlhatlhobilwe ga ithela gore ba na le mogare wa hepatitis B le hepatitis C. Ke ka ga bo bidiwang ka teng go supa gore go tswa gore bo tla ka mogare ofe. Mme bontsi jwa teng bo simolola gore go heta 200 ke hepatitis B. Mme go ela didikadike tse di 60 million ke ka nna hepatitis C. Re bua ka tsone thata gantsi gonne ke tsone tse di leng gore di bokete bogolo
dipalo tsa tsone di ko godimo mme gape ke tsone tse e leng gore ditlamorago tsa teng kana ga di hetse bolwetse bo ntse bo gola ga e le gore mongwe gongwe ga a bona thuso e maleba ka nako bo go raya gore bolwetse jwa teng motho ka hela a helana le bokankere jalo kana sebete se lwala ja ga la go ntse jalo rona mo Botswana go lemogile gore la dipatlisiso tsona ntse di le ko tlase mme se teng go a supega gore dipatlisiso tse di dirilwe la di se dintsi di a supa gore gone mo boteng go nka itlhela batho ba le bararo mo lekgolong ba na le jone kana ba go itlha go 10 mo lekgolong 3% to 10%. jaanong ga go ntse jalo go raya gore ke dio tse ntse re itebaganya le tsone mme tota ka gore ditlhatlhobo tse ntse di dirwa di hale le hale gompieno go na le thulaganyo ya gore go ire ditlhatlhobo tse e leng gore di tlabe di kana dipatlisiso tse tlabe le gore di itebaganya le se tla re supegetsang gore re le lehatse re tsamaya kae. Re tswelela le thulaganyo ka go atolosa dithuto le dikitso ka bolwetse jwa sebete. Re ithuta ka botalo ka bolwetse jwa hepatitis. Bolwetse bo ba hepatitis ha ke tlhalosa ka boripana ke bolwetse ba go ruga ga sebete. Go ruga mo ga sebete mo go bakwa ke dilo di le mmalwa mme gantsi dipatso di supa go bakwa thata ke mogare wa sebete megare teng e mehuta ke ta bua ka yone. Go na le gore gape go na le dinotagi kampo ditagi tse di bogale tse go di ka ama sebete sa la se utlwe bothoko e re ke boala ko megareng ene ya sebete e metlhano e setse e bonwe. Go na le mogare wa ntlha wa hepatitis A, wa bobedi wa hepatitis B, wa boraro wa hepatitis C, wa bone hepatitis D, wa botlhano wa hepatitis E. Megare yotlhe e supa ha ka dira bona go ruga mo ga sebete mo nakong e khutshwane mme mo go yone jaaka e le metlhano jana wa hepatitis B le C ke ene le gore kgona go dira gore motho a lwa le bolwetse bo bo sa holeng mo leng gore mo tsamonyana ko motho o tshabela ke gore ba sa nna le badi mo sebeteng kampo hela a nna le one kankere ya sebete. Go na le mefuta e le methano e bakang bolwetse jwa sebete ke mogare wa A, B, C, D le E. Mme mogare wa hepatitis B e le ono o eteletseng pele ka go ama batho ka dipalo tse di go godimo. Ta re tswelele le thulaganyo re utlwe gore ke bafi ba mo diphatseng tsa go amiwa ke bolwetse jo. Tlase matta ke bua ka bana masea ba e leng gore ka nako ya tshologa ba ka ba kentiwa ke bona ba tsheletswang ta ke go nna le mogare o. Dipatso di supa ha le bona ba amiwa thata ke mogare o wa sebete. 90% ya bone ba hela ba na le bolwetse bo bo sa holeng ba sebete mo go bana ba dingwaga tse di ngwaga wa ntlha go ya go ngwaga wa botlhano le bone hela jalo ba na le go tshabelelwa ke gore ba na le bothata ba bolwetse bo bo sa holeng ba sebete gongwe ke re dipalo di ka nna 50% ya bone. Bagolo mme ha ke ba compare le bana a go maso mo go bone jaaka bana 5% to 10% ya bone ba hela ba nna le mathata a bolwetse bo ba sebete mme mo go bone 5% 20 to 30% ya bone ba hela le gore ba na le bolwetse bo gore ga boholi mme khantele ba hela ba na le lebadi mo sebeteng kampo ba hela ba na le kankere ya bolwetse ba sebete. Mme gape mo bagolong ke bue ntlha engwe gape go thoka ke re jaaka sala ke buile gore borre ba manang le borre ba bangwe le bone hela jalo mo diphatseng tse dintsi thata tsa gore ba hela ba na le bothata ba bolwetse jo ba sebete. Mme gone ke a fe mabaka a ka rotloetsang go anama ga bolwetse jwa hepatitis? The risk factors di amana thata le gore motho a ba a thasetswe ke mogare wa hepatitis. Hepatitis A le E di toelesegile thata ka go anama ka go ja dijo kana metsi tse di kgotelesegileng ka mogare. Mme hepatitis B, C le D di anama thata ka go amana le madi a e leng gore a setse a kgotelesegile ka mogare. Se se ka iragala ka go ikenta ka mekento e leng gore ga a sireletsega kana go iphunya ka di tattoo go diriswa tsone
mekento kana dithabi tse e leng goreng ga di a sireletsega kana go neelwa madi a e leng gore a setse a na le mogare mo go bitswang blood transfusion mme gape e kgona go hitisediwa go go mmangwana go a go ngwaneng ka nako ya pelegi kana morago ga pelegi. Malwetse ka bontsi a itshupa ka dikai motho a lemoge ka tsone gore o mo diphatseng. Bolwetse jwa hepatitis bone bo ka itshupa ka dikai dife? Nako tse dingwe bolwetse bo kgona go tsena motho mo mmeleng mme ba seka ba itshupa kampo bo ka tsaya nako e khutshwane ntse bo itshupa mme ya re ha bo itshupa jalo motho o tla simolola a iponela gore wa lwala gantsi o kgona go utlwa mogotanyana o ko tlase ba bangwe kgantele ba tshabelelwa ke go selelega tatso ya dijo kgantele yone ya nyelela mme re nako ntse e tsweletse bolwetse ntse bo kekela bo ya pele motho a simolola go nna a kgwa thata ya re ntse go tsweletse gape a lemoge fa matlho a simolola go nna a tšhantšha mmala a nna matlho a serolana motlhapolo yone e re ha o ntse o era tlhoko o fitlhele gore mmala wa teng o serolana o simolola go nna o tlopegetseng mme ya ntse go tsweletse jalo jaaka ke bua ka kilotso ya sebete motho o tla simolola go utlwa bothoko mo tlase ga dikgopo mo letsogong la moja ba bongaka ya re ha ba checka ba tobetsa teng gone fo mo tlase ga dikgopo mo letsogong la moja go nne bothoko e ba gape ba kgona go utlwa le sebete le ha se rurugile ha ile gore bolwetse ba tswela lebaka le itelele bo sa hole jaaka ke buile ka yona hepatitis B le C motho kgona go hella a tshela ka botlhoko bo leng gore ga bo hole gone mo mpeng mo ha nako ntse e tsweletse mmele le one kampo ke re nama mo mmeleng e hele e re ntse re o re nama ya hela jalo gantsi wa lemoga e le gore jaanong mmele o simolola go ruruga kampo mpa e simolola go timpala mo ya be ile gore metsi a bo a le mantsi mo mmeleng. Ta jaanong re utwe ka thathobo le kalafi ya bolwetse jwa hepatitis le gone gore ba ba amilweng ke bolwetse jo ba ka fiwa thuso efe ya ba botsogo. Dithathobo tse di dirwang di mmala go na le dithathobo tse e leng goreng ke tsa go tsaya madi a motho e be go batwa yone megare yone ya hepatitis and then e go na le tse e leng goreng go irwa ditshwantsho kana ditshwantsho tsa sebete gore go thomamisiwe gore a sebete sa gago se itekanetse mme ke tsone tse e leng goreng tse di tse di dirisiwang go thathoba motho gore a na le mogare mme ha motho a ithela a na le mogare o ka tsengwa gone mo kalahing ya hepatitis mme go botlhokwa go itse gore ha e setse yalo bolwetse bo jweleletse kalahi ya hepatitis tiro ya yone hela ke go hokotsa go ana maga mogare gore motho a seka a nna le kankere ya sebete ka bohihu kana a thokala ka bohihu mme gape go botlhokwa gape gore ke bue gore go na le mekento kana vaccination mokento thibelang kana wa hepatitis A le B mme mekento e teng mme bile a bereka. Thibelo ke konokono mo go fenyeng malwetse ka go farologana jwa sebete bo le mo teng. Go ka dirwa eng go thibela bolwetse jwa hepatitis? Se se ka dirwa go thibela mogare ke gore re leka ka bojotlhe gore mogare o se ka wa tswa wa hetela go leseng o tswa go mmangwana. Se se dirwa ka go thusa mme o itsholohetseng mo go rona gone ana hantse le kakanyetso mme hetsi di paakanyo di dirwa tsa gore mme o a tlhatlhobiwe ga se na tlhatlhobiwa o tla ba a tsa melemo e lebaganego mme ka gore ga ise re tsene mo seemong seo mme se ntse re se diragale le sone se e leng gore ntse se re thusa ke gore bana botlhe ba bone mekento go na le mekento ya bana ba sena go tshola go itlhelela ba nna ngwaga tse 5 ba tsena kokelwana ya bana go kokelwana ya bana go na le ha e leng gore ba tshwanetse ba kentiwe teng go tla simolola ngwana a kento ha a sena go tshola tshwanetse go kentiwa diura tse 20 le bone di se di hete ke gone ka go bereka botoka ka teng ke gone ka ha mokento o bereka botoka ka teng ga hiwa morago ga go ra gore kana diura tse go ra gore ke letsatsi ha tla a di hiwa morago mo ga go tshwana ga a di tsaya a hilwe pele e bereka botoka gore mokento o bereka botoka ga a hilwe pele ga
diura tse di 24. Morago gape se sengwe se ngwana tla se direlwang ke gore a ba simolola tla kentiwa a le kgwedi tse 2 tse 3 le tse 4. Dilo tse dingwe tse tshwanetse re di dire ke go itibela mo go diriseng dilo go tse di ka tlhaba letlalo, madi a tshologela kana hetela mo go yo mongwe kore ga ile gore gongwe ke modiri ko sepateleng kana ko kokelano o ka dira ka go itshireletsa gore a le gore go na le sengwe se a se dirang se se ka mo amanya le madi a le ke gore wa itshireletsa. Se sengwe se ka dira le batho hela ka bongwe ba ka itsa ba ka ha re dirisanang teng mo tlhakaneng dikobo tshentse re be le bo go ba balesegileng gore go se ka ga ra hetela ke re bolwetse jwa bogolo jwa mogare wa hepatitis B bo ka hetela jalo le jwa hepatitis C. Ya se tswana tshentse ra se itse ke gore a itshireletse hela ya ka malwetse a mangwe a dikobo a itse gore bolwetse jo bo ka hetela go ene le ene ka mokgwa o ntseng jalo. So se sengwe gape se re ka se gakolang batswana ke gore go na le mo go teng go kgabisa letlalo go bidiwang tattoo. Batho ba itaka ba mo ga go itakiwa yana matlalo a kgabisiwa jalo ka mokento ka mokgwa wa teng go ira gore ba dirisa maui a tlhaba letlalo. Yaanong gone mo go ile re rotloetsa batswana gore ba dirise didirisiwa tse di phepa gore ba netefatse gore ga boeletse le la hetsa ke la dirisetsa mongwe ya na mo thusa a go le buseletsa go mongwe jalo hela mme go tla ile gore se se botlhokwa gape ke gore ba ile gore ba tlhoka gore ba tseye mekento jaaka ba diri ba botsogo tshwanetse gore ba tseye bokento o tshwane o maleba gone wa hepatitis gore ba se ka le bone ba o hitsetsa ko bo balwetseng kana ba go tsaya re ha ile gore ka phoso o ka tswa tlhabile a bo mo tsena. Dithuso di teng mo go ba botsogo tse di fiwang ba ba amilweng ke bolwetse jwa hepatitis. Mme kana re le setšhaba re tshwere boikarabelo jotlhe jwa go netefatsa gore botsogo jwa rona bo babalesegile ka dinako tsotlhe. Seabe sa rona ke sefe go hema go amiwa ke bolwetse jwa sebete kgotsa hepatitis? Bolwetse jwa sebete bo ka tsena motho ka tlhakanelo dikobo e sa sireletsegang kana mongwe ya tsentswe madi a leng gore a na le jone bolwetse jo kana matute mangwe ya la mmele a leng gore go ka diragala gore a kopane le a o mongwe. Tota o ka itshireletsa mo bolwetseng jo ke gore go ka nna le yone tlhakanelo dikobo e sireletsegileng gongwe le gone go ka dirisana le mokapelo a le mongwe le gone gore bana ba ka kentelwa one bolwetse jo jwa sebete jo. Bolwetse jo jwa sebete o tshwanetse re bo itemoge nako e santse e le teng ka gore o ka se bo itemoge nako e santse e le teng o hella o nna le kankere ya sebete. Ga ile gore ba ilemogile santse e le teng o kgona go treatwa bo hola o nna botoka mme ga ile gore go setse go nna late ka maswabi o kgona go hella botshelo ba go bo rotsa di a teng. Ke le rotloetsa gore a re ithathobeleng bolwetse jwa sebete nako e santse e le teng go irela ditamorago. Kgang ya go nyeletsa bolwetse ba lephata la botsogo ba itshwaraganetse le makalana a mangwe. Ta rutwa gore ba lekalana la Botswana Harvard Partnership bone seabe sa bone ke sefe fa go tla mo bolwetseng jwa hepatitis. Patlisiso tse re di rantse ga re hetsa go di dira re begala ba Ministry of Health gore re bone jana le jana gore le bone ba itse mme ebile ba tswe ka maano a gore ka gore re bone yana re ka dira jang go ka kganela kanamo ya bolwetse jwa hepatitis le go bolaola re itse gore bo thasetse batho ba ba rileng jang. Seabe sa lephata la botsogo ke sefe fa go tla mo go lwantsheng le go nyeletsa bolwetse jwa hepatitis? Mme ebile lephata le na le mananeo afe a go thibela kanamo ya bolwetse jwa hepatitis le gone go thusa
ba ba setseng ba amilwe ke bolwetse jo. Maikarabelo a ba lephata la botsogo ke gore ba rurihatse gore Batswana botlhe ka kakaretso ba bona thuso e maleba. Thuso e maleba ba ka e bona ka go ibe ba tlhagisitswe gore go na le bolwetse jo bo ntseng jalo, be le gore go raya gore ba ka nanogela ko dikokelong ba bona thuso jalo. So se sengwe se re ka se dirang ke gona gore re bone gore Batswana ba isa bana ko mekentong, mme ebile le ba ba tlhokang mekento le bone ba kentiwe, ka go na le mo setšhabeng batho ba e leng gore ba tlhoka gore ba kentiwe ka netse ke buile ka ba botsogo. Mme gape se sengwe se ba se ka diragalang ke gona gore re bone gore ka nako le nako mekento e tabe e le teng, melemo e teng mo dikokelong tsa rona. Jaanong so se sengwe se se etseng kile ka bua ka sone ke kganya gore ba bone mekento, e bo go botlhokwa gore bana ba rona ba bone mekento. Ha go ka itlhela le gore motho o na le mogare o, gore a re tshwanetse gore a bone thuso ya gore a tlhatlhobiwe go rugagadiwe a ba ebile a tsweletse ka gore a bone kalahi e maleba. Mme ha ile gore ke hepatitis B ka yone go tle yone tla lebelelwa go tswa gore a ke mme yo itsholohetseng kana ke Motswana hela go tswa go lapi yo sa itsholohela. Mo go bomme ba itsholohetseng ba tshwanetse gore ba ntse ba le baimana ba bone thuso ya gore ba hiwa dipilisi tsone tse di maleba. Se sengwe gape se se re se leng gore ka re maikaelo a puso kana ba botsogo ma lephata la botsogo e tla be le gone go dira gore re anamise dithuto mo Batswaneng ba rona gore ba itse gore kana bolwetse jo bo tsena ka metlha e mentsi, mme re tshwanetse gore re itshireletse gore re bona gore ga bo re tsene, ka gore tota kalahi e gaisa go itse go thibela kalahi go gaisa go alahiwa setse o na le bolwetse, ka gore ba bangwe gongwe ta re nako e tsota go tlhatlhobiwa bo go itlhola ile gore o tlhatlhobiwa nako e setse e tsamaile setse bolwetse bo jweletse. Jaanong gone yana ka gore lenaneo la rona la kana lephata la rona hantse le mo la agiwa le baakangwa gore le ipaakanyetse ditirelo tse ntse di le teng. Re rotloetsa Batswana gore ba tswelele ba nne ba di dirisa ditirelo tse ntse di le teng, ntse le ya gore ba berekang ha go na le borai ja go tlhabiwa ke bonna ba thusiwe. Tirelo tse ntse di le teng ke tsone tsa gore ha batho ba madi le bone ba tlhatlhobiwe, yaanong go tla tswelela tse dingwe ntse di tswelela jalo. Ha ile gore ba etse ba na le bolwetse go na le tleliniki e thusang ko kokelong ya rona ya Princess Marina, ba tlebe ba rotloediwa gore ba teng ba ya go bona thuso ka go tshwanetseng. Re tla nna re le ka gore ha sepe se sešwa setla sepe se se ditlhabololo go hetoga re ba itsise re ba bolelle gore yaanong re tlabe re tsamaya lenaneo le wetse motheo wa teng o lolane. Jaanong ba ka simolola ba tsaya ditirelo ha e leng gore nontse di seo teng re tla ba itsise. Re etse re itlamile gore ya ka le bona go tlhamile lephatana le lešale ke gone gore go le ke go katolosa ditirelo tsa go Batswaneng. Mme se salang ke gore se re saletseng ke gore rona re ithulaganya santse re ithulaganya re baakanya, mme re tsa re bona re tsamaetse re etse re ile moalo la bohelo ha re bua ne ntse re tlhalosetsa Batswana gore re ira moalo, re etse re irile moalo ra o dira mme o ya motsuong, mme kana o sena o ira moalo tshwanetse gore yaanong o supe gore mme tota sentlentle moalo kana ke plan akere go tsweng yaanong o tla bo simolola gore mme gone sentente sena ke tla se dira jang sena ke tla se dira jang, be re ba re rutuntsha le ba botsogo gore ba yaanong dithuso Batswana ba tla di tsaya jang kae go dirilwe jang, mme ebile gape le tsone di dirisiwa re tshwanetse gore be re na le tsone. Yaanong se se ka re ka se buang hela ke gone gore molaetsa wa bohelo ke gone gore Batswana ba sologela gore mo nakong e sa hediseng pelo re tla be re tsepame yaanong mo ditirelong tsa rona, mme ba tla bona thuso e maleba.